Praise the Lord. Ia le atua I le nei asofou ia o le auli fo'i ia ua whapena fo'i ona toe amatalia e fo'i ia le auaunaga o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Ia le atua I le nei auauli ia o le aso fo'i ua whaia le atua whapena ona tātou oli mafiafia iai. Ia whaftai ai le alofa ma le anga le o le atua. Ia ona sa tātou vala fo'i ina I aso fo'i. Ia aivi ia le alofa ma le anga le o le atua. Ia lea ua tātou toi whailoa I lumo nuu, ai le otua nuu. Tātou whailoa I fo'i I le alofa ma le anga le o le atua. Tātou te whaftai ai le alofa tau muli le o le atua. Ia te oe maa uma I tātou uma lava. Ia e whatalofa atu ai ma whawheloa I atu I le ainga o le Global Kingdom TV channel I le nei o uli I ia le atua. Tai tonu ia o lo o tau whai tusa uma I tātou ia I le alofa ma le anga le o le atua. Mai o lona alofa tu noa ia o whapena ona lava lea mo I tātou. Tātou te whaftai ai le alofa o le atua. His grace renew every day. Whapena ona maua I pe tātou le ola ma le malosi. Ia e mese fo'i o le oli ma le fia. Ia e whapena ona tau nuu ai pea o tātou whaiva. Matiute ia e mese fo'i le soifua lo o tau soifua wala wina. Ia sa mātou wola fo'i. Whapena ona tau tua ina I pea le atua malona fina ngalo. Ia o le 𝚗𝗚𝚑𝗥 le nei o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Ia e whatalofa atu I le suafa mamalo Iesu Keriso. O le suafa e silisili I suafa umalava. Whatalofa atu I le nei o uli I le sunga le CEO ia Pastor Mike. Ma le whatua ia Sarah whapele no foalo. Ngata foi lea I o le ainga o le alofa tu noa ia le atua. Whata alofa atu foi I tamā matina matua. Au auna le atua mwhatua. Ia ele ngata I lea o ainga ma wo. Ia stasi foi e fau mai I lunga le tātou ala leo I le nea o ia le atua. Whata alofa atu I ma ua ma le au auna. Ia te o tau umalava. Whata alofa atu foi I o ma ua ainga. Ia ele ngata I leo si o ma ua e kalesia o le ali o file mu. Ia le atua. Whata alofa atu ia te oe leo e mafuta mai le nei o uli. Ia ma whaatanga ina foi le 𝚗𝗚𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗍 po le au nanga o le Faugagana o Malo Isaraelu. Whapena ona e mai moa mai ai. Ia ele o se eskengi le o tātou iai whatasi ma e join mai foi. Ia o le fina ngalo le atua iai se mea. Whapena ona mnao ai le atua e whamanuia I lo loto. Ia mai I tātou umalava. Whatalofa atu foi I le au ngā lulue. I la tau o lo whapena ona ngā lulue I lunga le nei ala leo. E ala I le whola ina o le upua le atua. Whea lava se vaenga se atu nuu. Ia e mai se foi o le nei atu nuu o lo e tautua ina I le atua e ala I lo whaamalosi I lunga le ala tātou ala leo. Mai se foi le whaasoa ina o le upua le atua. Ia e whatalofa atu ma whaawheloa I atu. Ia le atua ona o tau. Ia o tātou iai I le nei aso foi. Ia o le 𝚗𝗚𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗍. Ia po le au nanga foi le nei auli. Ia le atua. Ia o mawhai ona tātou toi mafuta. Ia ona ole fina ngalo le atua. Amen. E le o se loto stangata. Ia ai ole fina ngalo le atua. Ia walai ona tātou mafuta. Ia e vi ia ai le atua. Ia ele I tuina atu I le au auna le atua. Ia ai ole a o saunia se talo. Ia e whapena ona a matalia ai I el 𝚗𝗚𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗍 I le nei a uli. Hallelujah. We give you all the glory, Father. We give you all the praise. Awai tatau mono mea ia te oile vi inga.
o le whamanu ma le whaanetanga. Mātou whaftai te o e tama o na olo alofa malo wanga lelei, te le tu la fua inai I mātou, ua mātou toi wheiloa I lunga o le mātou wala leo lo mātou atua, ma la o auna ia Pastor Mike, ngatai leo la o auna ia malo fau lo mātou atua, vi ia lava oe lo mātou atua, whapena fui ona mātou wheiloa e foi malo a inga o le Faugagana, le Malo Isaraelu o paanga mawo ia ele ngatai lea, ia o le a inga o le Global Kingdom TV channel. Mātou vi ia ma mātou whaaftaia o e tama ona o le nei a vanoa o whapena ona e toi tatala inai e whaitutoa o le nei a la leo whapena foi ona urufale a wale whaataunu uwina o lo mātou vala a wina ua whapena ona e vala a wina I mātou whaaftai le nei aso whapena ona e fua ina mo I mātou aile ngata ilea o le ola ma le malosi Mapena ona e fua ina I lau whanau. Talo tamatu ina atu le au nanga I le nei o uli. Fio mai oe anganga pa ia e whapena ona whaatasi mai mātou le amataina o ngā tutonu se ia o fo ilo na whai wina. Talo tamanga le lei lau ona ia Pastor Mike man whatua ia Sarah ma le nofo alo. Ngata I lea o le aingo le alofa tu noa. Anga le lei fo ilau a fio. I se tasio whapena o na fia maua lau soani, se tasio whapena o na maftia I mai o le tino, o ai lava ui se whawhita uli, ia o oe lava lo mātou atua e maua ai lo mātou soani. Ngā lue mai le mana o lo nganga pa ia e whamanuia, ia te ilatou o lo ngā lulue, I lunga o le nei a la leo e le ngatai lea, ia o pa anga masani ale nei ala leo lo mātou atua. Talo fo ianga le lei, whamanuia ia o auna mawharetua, ngatai leo ta mama tina mātua lo mātou atua, seo mā ua e ka le sia, mai seo mātou whanau lo mātou atua, ia anga le lei la ua fio leo leo ina, ia matua I sausau wina I la tau le mana o lo toto, anga le lei la ua fio I o mātou tangata, ma futa mai le mana o lo wanganga pa ia taimi foi mātou tatala noa I lau upu, I lau whaunga tama, whapena ona e whitia I ma ua le ngatai lea o lau ona ia Pastor Mike, mātou ngā lulue lo mātou atua. Pamanuia mai o e tama, I le au nanga le Faugagana le Malo Isaraelu, manatua e fo I lo nuu o Isaraelu lo wafine ia Heroline, ngatai lea I lau umalava, whapena ona ia I totono lo nuu whamanuia foi ie o tatalo mamana tua lo nuu lo mātou atua. Anga leila ua fio whamangalo ni o mātou whaale tonu le mana o lo toto Yesu Kiriso ia wala tuai le nei tatalo. Amene, amene. Hallelujah. Ia ole a tuina tuloa I le au ona le tua ia mo le tatou mta upu ia masifo. Ia sana saunoanga ia I le nei o uli. Hallelujah. Ia le tua whaftai le li I tatu toi mafuta foi. Ia vi ia le tua I nona ngari rei manona alofa. Le uma na tataro tina ia mata ina tatu porkalame. Whawhei loa I foi lo tau pa ia malo tau mamalu. Ia meise foi o le whaurulunga o le tatu wala leo. Ia matatu porkalame malawa sunga ia Pastor Mike. Ia meise foi o le tapua inga. Ia male tataro le ne ore wharitua ia Sarah. Ia male no foalo pa ia o le kare sia meise foi. Ele ngano lava sunga ia 𝚟𝚒𝚅𝚎 male no foalo male nai tu o le tatu ngā nuenga ne lofu tu noa. Ata foi nea ia o tama ia nea tinuu. Ia male tatu o ngā rue malava. Ia vi I aile li ia meise o nei o tatu mātua teitai malava. Tama matina whaarea nganga. Ia ai meise o le loa e o na 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑 ia vi I aile li. Aile I o tatu I le upo le atua ma le so ina o le tatu porkalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Ia e vea foi nei tūla e whaia masui e mori e tuai le nganga o le whaaftaitele lava. Whaaftaitele le sunga I le whaururunga o le tatu wala leo. Ia sunga ia Pastor Mike ma le wharitua e mese foi o le tatu wala leo nei o paanga uma lava
ia pe a faisa e manatua i maua ia ma le whanau te talo sa tātou le mafuta i nei vai aso tuana i atu ia ona ia onisi fo i o mai o le tino ia sa o i nea talii ia e whaafitai le tua i rau tau te talo ia mano tau anga le nei mane ano lofa ia o wha solo ma wha pena ia ona wha wau pea ma wha maia ea i wha mano longa nea tua nea talii ia e vi ia i le suwafo le li o Yesu ia vi ia le tua o se fianga fo i ma se ori orisanga ma toe whaatanga e le tua ma te tala e le tua le avanoa ia mwhai fo i ona ma o mai ia whapena o na sauni i tātou lewa i lunga o na tātou screen ia na tātou tusi whaitau le so ina o na tātou porkalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu ia le lua no fo i ngā tupu mta upo e lua ia o le whaipo sutasi o le whaipo se 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚑 ia o le a tau mawhai e whaitau i nātu o le mta upu lea o le nofo i ngā tupu o le tusi a Solomona le tupu na watu le tusi leo i ramo o le tupu leo turo na watu i ai awari whainga o le malu i eise whi au tā ua o le tonu o whai upu ia e fiatara noa atu ai ia i le nei i tū la o le nei yaso awari tātou porkalame ma paanga ma sani o le Faugagana ia i le nei a fiafi lea la tau mawhai e whaitau i nātu le tātou tusi whaitau ia i le nei a fiafi ana whaitau atu le tina arwhai po se futasi o whai po sumare ono ia on tātou taratara noa i nei ia i le upo le li ia i le nei aso ona whai mai lea o hi ramo le tupu o turo i le tusi na ia watua ia Solomona ua alofa mai lea li lona nuu o le mea lea ua ia whai ai oe matupu ia 𝚟𝚒𝚍𝚎 ua whaapea mai fo'i o hi ramo ia whaamanu i lea li lea tua o Isaraelu o le na whaia le langi ma le lalulangi o le ua foa i mai a 𝚟𝚑𝚍𝚎 le tupu le 𝚟𝚒𝚍𝚎 o le i loa ma faufau ma le 𝚘𝚘𝚙𝚎 e whai ai se fale mo le alii ma se fale mo lona Malo o le nei ua o awina atu le tangata poto ua ia 𝚘𝚘𝚙𝚎 ua i loa 𝚘𝚘𝚙𝚎 sa ia hi ramo 𝚘𝚘𝚙𝚎 o le tama le whawhine o le whanau ngā tanu a o lona tama o le tangata o turo e poto i ngā luenga i auro ma a rio ma apa me mea ma ua mea ma maa ma la au ma ie pa auli ma le uli ma le ie vavae ma le ie mu e tongi fo'i mea uma e tongi ma le mafaufau i ngā luenga whaingata uma e tui na atu ia te ia e whaatasi ma o tangata poto ma tangata popoto o lo ua lii o 𝚟𝚑𝚎 𝚘𝚘𝚙𝚎 o le nei fo'i o le saito ma le kārite ma le suāu'u ma le waina na feta lai mai ai lo ua lii ia au maia i ana au auna mātou te tāla au mai le panona e whaatatau i mea uma ua ele maua mātou te momori atu ia te oe whaala au i le sami i opa ona e avae ai lea i Jerusalema ia le tua whamanuia le tua wala le whaitauina o na whiongo pa ia ia te e pēno na vi inga nei maso umai o i le whaavavau lava a mene mai le tana tuspa ia e manuia le tangata whaitau manuia le tangata whaalongolongo to e manuia ma le tangata e whai ia langa whai e tangata le upua le tua sa moa marsina mai moa mai ona e fia e whaitau le upu to e fia e whaalongolongo i le upu to se tangata la le leira na whaalongo a whaalongo e whai so se tangata fo i fia e whaitau le upu le atua e whaitau wa e uanga whai aisa langa o le upu le atua e amata e tato por kalame i le neia fiafi o le upu le atua o le upu e ola o le upu e alanga ola le upu le atua sa moa ma le sira mai moa mai e alanga ola le upu le atua langa o le atua lea
Mai le tusi pa ia ato malava. Paua le o le tusi. Fa mai o le tusi e ola. Mai le tara le tusi pa ia le tusi a le peru. A wao o ola la fionga le atua. O lo matuanga lue nei foi. O lo sili foi lona maai peru umai fa tau maai o nai tu. Nana tara noa i le ola. Tara noa i le ngalue o le upu. Tara noa i le pelu. E tara noa i le pelu. E tara noa i le upu a le atua e fai mai e whape nā o na vai tonu ai e whape nā o na whaapoto ai. Whape nā o na a i ma whaatonu ai le upu a le atua. Whai mai e ta oto lai le upu a le atua lang o le pelu. O le pelu e whaatau ma ai o nai tu. Whai mai o le vai ino tino ngā tino ma ano iwi o ma natu ma whiriwhiringa o le loto. E o iai le upu a le atua. E ngā ioi la le upu a le atua. Nā toi wha manatu la e le porukalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu i atu oe mau i le nei afi afi. O le upu a le atua, le upu a le ola. Nea ngau whai atu ai. E manguia le tangata e fia whaalongo. E mangkua, na whamere tala Yesu o le whaalongo ma whai. Whaatusa le i tangata o whaulongo whale i rungo le papa. A ko mai ia wanga ma sauka whenga. E le lue longa whale. Aisa, la ngalai wha vai lungo le papa. O le papa la o Yesu. Toi wha manatu por kalame e te oe tatele i o tatu swhai tau. Toi siaki ene oe, toi siaki ene au. Toi siaki tatou. Po wha vai peo tatou o langa. Mo tatou whale i lungo o le papa o Yesu. Mai leo Yesu, al tangata e wha longo ai le whai. Wha longo ai le langona, wha longo ai le au suinga, wha longo ma le whai le upo le atua. Wha kusera lai lunga o kaka le whaulonga whale i lunga le ongi. Mai a ko mai o wanga ma sau ka whenga. O nga ka where o nga whale isa. Langa le o mau wha vai. Menga ya lai o nga malu e lue le whale. Menga ya lai o nga tawhea le whale. Menga ya lai o nga ma ika le tangata. Menga ya lai nga ma keva le tangata. Ma fua mai sa. Langa le wha vai lunga le ongi o nga whale. Ai pe o ngofai atu e manuia le tangata. Fai tau. Manuia le tangata e fia whalongo. Manuia le tangata e fai. Fai tau, whalongo ma fai. Pe o ngofai koe a langa fai le tangata le upu. Langa i le lei langa whalongo. Koe le lei langa fai tau. Pero so inga le porkalame. O le Faugagana o le Malo Isaraelu. O le taupu le lua no fa inga tupu. O le tusi le a tupu o Solomona. Manko tupu o Solomona. Pe o nga. Tara noa so atu ai la ufa inga luenga. Ma le tatu wala leo. Ma nisi wala leo. Ia mau matua fa le nganga. Fai foi le tia se ang tuspa ia. O le ufa ia ang tuspa ia. Mantua tusi le a. O le tupu le o Solomona. O le tupu muri lava le o le United Kingdom. O le kufa kasinga o le Malo Isaraelu. Le piko i runga ma le piko i lalo. O le tupu la leo hi ramo le fai tau le tina. O le tupu le fai mai o le tupu o turo. O turo la le iei marisi a ai leo saitonu. O lunga le piko i lunga kua i lunga i le mea o le panona. Lunga kua i lunga ko o le pito i lunga o le fafanua o Isaraelu. I ngai i Kalilaia ma le pito i lunga. Ia wako ele i lunga i le maunga na ngā ceremony, whakawhakafa ngena i sami metetirane, ia o leia i le vaenga leo turum sai tonu yaso ia o le panona ngā. Nea nga wako e le kusi, rinka ko whai ele, whai mua e o whai poe ono e i lisi, al whai upo e fitu, ngai whai upo e se fulu, se koe whai kau mai ati nāwha mone mone, toi whai lai titi lava se i so o mai, le whai upo e fitu, al whai upo e se fulu. O le nei, ia e au wina mai a te au, se tangata poto e ngā lue i auro, ma a rio, ma apa mea, ma ua mea, ma ie pa auli, ma le mu, ma le uli, ma ua i loa tong i mea. Ia whaatasi ma e ua popoto, ua ia te au Utah, ma Jerusalema,
o e na filifilia e 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 ia e au mai fo ia te au mai le panona o la au a rasi ma pe rosi ma ale muka a wā ua o iloa o au auna e popoto e tala au i le panona whaauta fo'i o au auna la tau te whaatasi ma au auna ia sauni uni fo'i ma au la au ia tele a wā o le fale o te whaia e matua te le lava whaauta fo'i o te avatu i au auna o tu funga ta la au e lua se furu afe o kori o saito ua solia ma le lua se furu afe o kori o 𝚗𝚑𝚑𝗥 ma le lua se furu afe o paita o waina ma le lua se furu afe o paita o suau ia le li tau so mai ia le fa mena na tala tu spa ia le nga fa ya tu lis por kala melisi ya so lulu wa o lo le taimi o Solomona tupulo Solomona fa mai le su enga tala tu spa ia pea ma le fa tau sanga ko kongo le fa tau sanga ua manatu Solomona o le a fai lo se fale mo le atua fai se fale mo Jehova le atua o Isaraelu fai se fale mo le alii o Isaraelu ma fai ma se fale o le tupu ne ango fai ako i lesi aso lulu pei o i lea ese le manai ai o le afionga le atua pe kako ngofo fai tau le upo le atua fa longolongo le upo le atua ma kako malama le upo le atua ngo fai ako le lesi aso o pei o i le au mai ai le manatu o le tangata Samoa tatou Samoa ia manisi o atunu vai ai tatou mo soifua maola mai Samoa mai na tou lava i Samoa fa talo fatu pe fai o atu por kalame ia tou ngai fa maongia lava i tatou tu mo tatou nganu tua ia tu ma le nganu foi le laukele le tu ma le nganu i tono lotu tono lotu e o maloa mo mua fai le manu fai sa fai mar fare o le ngaruenga por fare no for fiau nena pe e au nga i fa ngana o Malo Isaraelu ko fa mangaku aku e yai lava mea la ta ua la sa oi ia le manatu mare la ngona o tangata Samoa nena u fai mai wa ave la i o le tusi ave ai polo inga ale tupu Solomona le tupu i ramo e au mai ni tangata ma au mai ni la au mana mier so soani o auna e o mai ya auna nga lue fa tas alela wa tali mai hi ramo le tus nena to fai tau wai le foi se furu marchas nga le ka au se tala no atu ile ngi fiafi se ko fe tau le tinar fe sutas ona fai mai leo hi ramo le tupu turo ile tusi na ia vatua ia Solomona wa lofa mai le ali ilona nuu o le mele ua ia fai mai ua fai ai oe matupu ia te ila tau mar fai pusulua ua whapea mai foi o hiramo ia wha manu le ali le atua o Isaraelu o le na fai le langi ma le lalulangi o le ua foa i mai a 𝚟𝚑𝚘𝚎 le tupu le atali i poto o le iloa ma fau ma le 𝚗𝚑𝚙𝚎𝚘 fai ese fale mo le alii ma se fale mo lona malo fale mo le alii ma fale lona malo fai upura ngai lua le ka fai e ka fa au ai se tala o le Faugagana o le Malo Isaraelu mo tatou le nei yaso ma le nei vai yaso fai po futasi ma fai po ma le lua o ingane na ata mo fai ai se manatu au tu o le tatou fa soa i le nei i tu la le aso o le mena te fia tala noa ai o ngā ore vai aso le nei i ngei lava New Zealand niso atunu whaafitai si o tato atunu pele o Samoa ua mai au na wha manatu le asafa pitoa mo tama li ia le li langai tā ua tere le tama i to tonu le ainga tā ua tere le tama i to tonu le kalesia tā ua tere le tama i to tonu o le nuu tā ua le tama i to tonu o le itu malo to tonu o le malo so se fa potonga e ta ua tama ma fu mai sa mea lenga ta ua tama o fasili lea
leanga o le tama o le finangalo o le atua. E tā ua le tama i le finangalo o le atua. Mai le tusi ar ke nese e tau le tusi ar malaki pe ona ufai atu so o ai. O le tusi lava ia ar whea inga tuai. Pe o le tusi lava lea e tari tonu tangata popoto sue sue tusi pa ia. Pe e wha au tū lava i le nu o le atua. Mafuanga tonu lava ngā e se tō wha ngā wha ali i le atua. Ma ta tala mai e le wha alinga le atua ilana au nan sunga ia pasta Mike. Wha i ngoa le polokalame o le whaunga ngana o le Malo Isaraelu. Se i tau longo pea le wheau o le Malo lea. Nango longo pea, aisea. Sa moa marisira mai, moa marifafonga mai peo no whai atu. O tusi uma lava ia le whenga inga tuai. Pea maritolu suru mara iwa o na tusi. Pe e whaata tau lava i le Malo Isaraelu. O le ala e ralonga mafua anga. O le e mea ninga pepese mai la awari. Ma le la whai wheau ia ma. La mea ninga pese mai le Malo Isaraelu. Ka kore Malo Samoa. Langa masangi ngo whai atu i eiri so o kanga o ka kou. Aneo, au kanga e wha makala aku mea ona tuspa ia mane anga nuu o Isaraelu. E kukusa mane anga nuu o Samoa. E mkua makau kia. Ano hinga lau tala le tau whai atu o le ka ua o le tama. I le whina ngalo le atua. Mea fua anga ngā koi kiki a o mari whenga inga kuai. E wha mua e le atua le tama. Wha mua e le atua le tama langa le tama o le tai o le ainga. O le tama o le ulu o le ainga. O le tama o ia e wha mua. Wha manatu fo ia te o e tama. Pea whai e reke sira mai i le tātou porkalame. A iai fo se kaimi e ke sira mai moa i le kako porkalame. O le le winga o le upu tama. O ke maha e whai loa ia te o i ko kongo whai upu ia e lua. E umongo karakara moa na kiki akula ia iai. O le tama o le tai. O ia e mua. O ia e manguia i le ainga. Langa whai mai tala tusipa ia e a fua mai i maunga manui o le nu. A le ai se whaalinga ia e whangora ngu. A le whaalinga le atua e sau mai lunga i le ulo le ainga. E sau mai lunga le kaikai. Sau mai lunga le lei o le kaikai inga au tama. Ma oe le kama. A le lei le kaikai inga au tama. A le lei le fuafuanga au tama. A le lei ma poko le mafaufaua le kama. E le lei foi ma manguia le tina. Ma manguia kwa i marifanga. So se mea na e o iei le a inga rea. Pe o i le loku, pe o i le fongo ale nguu, pe o i fongo makai, pe o i fongo ale malo, pe o i whapukaponga, whapotipotonga a inga. E manguia, aisea, langa leo aku, lai le leire taita inga le tama. A le leire taita inga le tama, sa moa marisira mai moa mai. E le lei foi le fautua le tina. In fact, o le kele o iskaimi, e alanga le leire taita inga mātou tama, ka kouka maa, o ngo le lei o le faukua la kouia. Le lei o le tatalo o le tina. Le lei e leo le kaika inga. Le anana waru fai upu. Mai, o le kari leo hi ramo. O na fai mai leo hi ramo le tupu o turo i le tusi na ia avatua ia Solomona. Ua alofa mai lea li i rona nuu o le mea nea u ia fai ei oe matupu ia te ilato. Ya te ilato. O le tamala, o le tamane pe o le tamane o Solomona. Ma le tamane o le tupu leo Hiramu. Ko e kau mai ma le kamane o Tavita. E kolu la kamane o ke fia kalangoa kuai. Hiramu o Solomona ma Tavita. Fai mai nore kari Hiramu le tupu o turo. Fai mai so enga kilo kuai o kakare Hiramu. E kupunga mai le au e Sera. A Sera, Fai mai na ia, ua tali mai Hiramu le tupu o turo. Fai mai, ua lofa mai le li i lona nuu, o le mele ua fai ai oe matupu ia te i latou. O le kamala, mea mua. Ua fai loa mai i le tuspa ia marikari a Hiramu. O le kama, ai eise kama i ko kongo se ainga. Kongo se nguu se kalesia. O le kama ua foa i mai ele atua. O le alofa leo le atua. O le alofa leo le atua. Pe mai,
ua lofa mai le atua i lona nuu leo Isaraelu, Faugagana le Malo Isaraelu, ua ia fai ai o e Solomona matupu. Ua fai ai o e Solomona matupu, o le tupu i le kaimi lea, ma isi aku nguu o le nanga leo o pengo fai aku risi aku nguu o le whaonga lava le upu king, tupu. O isi aku nguu, le whaonga le queen, o le kaikai. O isi le whaonga le pare mia, o isi le whaonga le pare skenge. Kupu, kaikai, kama, lea, kama leo Solomona. Mai, wa lofa mai le atua i rona nuu, wa fai ai oe matupu. Memo mona pengo fai atu, fa manatu neiva yaso, a iai se tamai kongo se ainga, o le lofa ngau le akua. Le lofa ngau le atua, o li kinga. Male whanau pe eise whanau. A iai se tamai to tono se kalesia, o le whaailoa mai ngau le lofa o le atua. There is a father, or there are fathers in that church. Wala era winga o le mea. Nada winga. A yese ka mai kong se ainga o le lofa le o le atua. What do you mean? A yese ka mai kong se kalesi o le lofa le o le atua. What do you mean? A yese ka mai kong se whapokpokonga kong se malo le lofa le o le atua. What do you mean? I'm talking about leadership. Lo ke kala ngoa kore kai inga. Nanga ai ta mai tonu ne ainga e makua mausa li al kai inga. E makua mausa li isa nanga ka mai nga lu fa ka simarkinga. Na lu fa ka simarkinga pe ngo foya. Ne ana u kala ku spaya do ke aroi. Fa mai de kala hiramu. Wa lofa mai le tua i lona nuu. Nada lofa, nada fucking ongo le lofa le tua. Wa fai ai oe Solomona matupu o Isaraelu. Wa fai ai oe Solomona mataitai o le Malo. Taitai o le Malo, na te taitai le Malo. Fa mai dona ia fai posu marua. Te koe fai kaula tina fai posu dua. Ka bole. Ua whapea mai foi i Rambo. Ia whamanu i le ali i le atua o Isaraelu. O le na whaia le langi ma le lalulangi. O le ua fua i mai a 𝚟𝚑𝚎𝚘 le tupu le 𝚟𝚑𝚍. O le i loa ma whau ma le 𝚘𝚑𝚎𝚘. E whai se whale mo le ali ma se whale mo lona Malo. Wa whapea mai foi hi Ramo. Ia whamanu i le ali i le atua o Isaraelu. O le na whaia le langi ma le lalulangi. Tangata leo hi Ramo. O le taitai hoi. O le tupu, o le taitai, o le tama. A leo whamanatu mai i lana tusi. A ne whai mai. Ua whaapea mai foi hi Ramo. Ia whamanu i le ali i le atua o Isaraelu. O le na whaia le langi ma le lalulangi. Ai ngai lua hi Ramo, tana noia hi Ramo. Tana noa mai hi Ramo, wha manatu mai, ta ma, o le vi inga, o le wha manu, o le wha netanga, o le wha aftai, o le amene, o le osana, e ave i le atua. Aisha, a wa o ia o le atua nga whaia le langi ma le lalolangi. Ai, aisha wha mangaku fo ingar ka ko whaungana i ki, ia so lulu. Ta ma, ia fai de ngiva yaso. Ai mese o le aso sa. Ia fai ma vi inga o le atua. Ia fai ma wha manu ma wha ne tanga o le atua. Ia fai ma tapua inga e wha aftai ai le atua. Pe ye se ofu, pe ye se ofu, pe ye se mea lofa, pe ye se kupe pe are e le wha pea mai. O whapea mai foi Ramo, ia avatu se tupe i tama, ia avatu mea lofa i tama, ia makua whawhanga ka ma, whaingi suki o ka ma, ne ai, whai mai, ia wha manu ina ne tua o Isaraelu.
Aisa, awa o le tua ma whai are langi ma le laro langi. Ma mea umau iai. Ka mai kara kuspa ia o a Yehova ia. Mea umau iai. Nā vai ele wha mangaku mai are kai kai lelei. Wha mangaku mai are tupu lelei. Koe wha mangaku mai ka ngaka o le ngu o Isaraelu. O le wha manu ma le wha ne tanga mea umanawe ave ka ma langa o ia o le atua o Isaraelu. O le akua ngako ki katkongo Isaraelu. O le akua nga whaia le langi man na langi. Koe wha manato te whai lea le whaunga ngana ma no Isaraelu. I le nei afi. Tama, tatou sa au ne ave le vi inga le wha manu ma le wha ne tanga. E le ngaka i ngeiva yaso mane asa a o aso umma le o langa. So umma le o langa. Kai le lei, o kai mua, ne fai mele tara tuspai, o kai ngā lofa mai le tua i longa ngu. Kai le anonga rua ne fai mai, o le tai ua wha manatu mai le vi inga o le atua. Koe fai kaura rei o le, mai so o le fai poe se furu ma le lua. Fai mai, o le ua fua i mai a ta vita le tupu le ata li poto. O le i loa ma fau, ma le whao tauta e whai se whale mo le lii ma se whale mo lona Malo. Nea le kamarong koru rengo whakuranga le ka ume ire ngosko ingo ka vika. Nea whai mai o le na fua i mai a ta vita le ata li poto. Le ata li poto. Koe wha mangaku mai a ta vita. E sa no fia tuspa ia pe a wha manatu mai ango ta mawa uma. Langa e iei le kala fuinga ne fai mai they left the legacy. History continues. E wha wau pea le tala anga le lei. E wha wau foi pea le kala anga le anga. Ar kala anga leo ka vika. Leo koe wha mangaku mai hiramo. O le atua ma whai le langi ma le lalo langi. O ia foi nganga fōa i mai a ta vita. A fōa i mai a ta vita. Tārea. Whamanatu mai e i ta vita. O le alofa lea le atua ngai a ta vita. O le alofa lea le atua le ia Solomona. O le alofa lea le atua le ile ngu. Nene whai meno le. O le na fōa i mai fo i a ta vita le tupu le ata li i poto. Nene wha mangaku mai i lea ngaka mane o ta vita. Ma fōa i me le atua le ata li i poto. La so ngā o onga mo oi maa mai kako umar whaungana Malo Isaraelu. O le alofa o le atua ngā alofa i a ta vita. Ma fōa i mai e le atua le ata li i poto. A le leira le taita inga a au tama. E fōa i me le atua le ata li i poto. Nonga winga le leo te inga ta vita. Ngā rei ngā alofa mai le atua i a ta vita. O le whaki ngonga na le alofa le atua i a ta vita. Ngā sao ngia e le atua Solomonga. Mankua ngau whai aku ar kele o kaimi. E leo se roko o ka vika ngā ieri kamanea. Ngā ieri kupu lea. Ngā ieri kaimi o le kupu leo Solomonga ngā whai ieri manu manu. Ngā sao ngia e le atua. Ka vika ki le whaia. A so rau whangau. Ai wha manginga o mai o Solomonga. Nenga fōa i me le atua. Nanga le atua ngaki fōa i mai mea. So ale leira re taita inga ka kouka maa. E fōa i mai ai le atua. E sau ngia e le atua. Ngā sa ko sa vavali ai ruma. Ai sau ngia e le kua. Au ka kou wa lead. Ka o au e lead. Muri mai lero ki ngā. Ai o riska mi o vai mer ki ngā. O kau whare kongu le leadership au. Me i mer ki ngā. Whawhau mai. Po mai. Oi. Wake up. Hey. It's time to go to church. It's time to read your Bible. Hey. Get up. It's time to pray. Let's go to God in prayers and fasting. Hey, it's time to take me and the kids to the restaurant. It's time to buy us McDonald's and KFC. Ane lofa le, fua i mene tampoto, fua i mene atali poto. Ale leira le kai ka inga ne, peor te ta inga tawita. E fua i mene tua le whanau popoto. Whanau popoto. O le whanau popoto i le ngata ngā poto i le tino le mawhau whau, ai popoto wha le nganga. Poto wha le nganga.
poto e le kua e lano le kauki ngao ngai mātua, kai ka inga ka mā, meseo nei tina, whai ngā ruenga mā losi, whai a o ngā tamaiti, mā lo tōr po lou mo whai atu, vi ia le li, whaftai rau tō anga, e ave lau whanau rea onga, o lo mga onga, maro mga onga, ia manguia whanau, ia manguia, ia o māku rea onga, o ingeske, o mai mo ngā ruenga le lei, whai ngā ruenga, ia lako kofo le manguia rea onga. Ia le li, tangata e poto le mawhauwhau, e poto mata mai, i le mawhauwhau, ma ngai whainga o aonga New Zealand, laua i aonga i Australia, Hawaii, Amerika, laua i fo i le levo kako wa aonga i Samoa, ka pu e mawhauwhau, o isi e le malosi kere mawhauwhau, ka pu e skills. Whai ngā ruenga ritino, whai ngā ruenga whaakingo, o isi e computer, whai mea uma, alu la kore mawhauwhau, o isi, kau si roura i kiki mawhauwhau, alu la kore lima mawai, alu la kore ngā ioi, kingo ngā, o isi, ele kamamai kere mawhauwhau, ele ngā ioi kere, a makua le lei ar whaingo, taleni o mea lofa, o le pese, o le kā, o le launga, o le whamalosi, o le whaiaonga, o le kuspa ia, poto mana ta mai whare anganganga. E re kasi se poko mai nea tua. A le poko rara e whai mai tara tuspa ia, o le poto siri rawa, o le poto o le atua, o le poto mai nunga, o le poto e mama, o le poto e le lei. O le poto ngai siri atu longa manguia. Lea, tau matama o le tamā leo tā vita. Ma lea tali i lea, o lea tali i o tā vita o le tangata ingoia Solomona. Whamaino nea o tala e vaenga muni lea, whamaino na i o tala tuspa ia, whamai. O le i loa ma whauwhau, ma le whau tauta e whai ai se whale mō lea li i, ma se whale mō lona Malo. Se whale mō lea li i, ma se whale mō lona Malo. O le tangata leo Solomona, o lea tali i poto. O lea ngawha ai loa mai i lea tali i poto. Isi mea uma lava a whai upu lava le sifun mane lua. Nga wha ai loa mai i le poto lea tali i lea. Aisea, langa nga mawhau Solomonga, e whai se whale, me mua, o le whale mua, o le whale mo le li. E le mua se whale mo ia. Vai kai le lei, ka mare lei. Always ai mua le li. Always ai mua le li. Vai le poto tere tama. Poto tere tama. O le alofa o le tua i non tama. Wha manatu mai e le tupu leo hiramo. Ai toi wha i loa mai a. E a tusi, o le tusi mene. O le tusi e tari e toi le tusi e Solomona. Ne o koe wha mangaku mai hiramo. Wha mena ia. Lea tari i poto leo tama i ngoi a tāwita. Leo ku rai mai longa kaimi. O whai o ia makupu. O whai o ia makaikai. Ai sauronga mawhauwhau. O le makua haka mai ari o le kamari. E fiu e whai ako whai ako san. E fiu e whai ako san. Ai whai mea ngai, let's go to church. Can I go to band practice? Can I go to the youth? E mawhauwhau ar ka mapoko. E mawhauwhau ai mea whareanganga. E mawhauwhau ai le atua. Lea, whai mei. Wa mangaku o ia. Ia whai mei. Tamapoto. O le e iloa mawhauwhau ma le whau tauta. E vai mawhauwhau ar ka mamana ngā whau kauka. E whai se whale mō le ali. Ma se whale mō lona Malo. Me mō le whale o le ali. Me nonga lua. O le whale rea. E ui a le whale ngā o ngofo rea ia Solomonga. O le whale o le kupu. Ai whai me o le whale mō lona Malo. Lona Malo. E le i mawhauwhau, sa moa marsira mai moa mai Faugagana na Malo Isaraelu, e le i mawhauwhau Solomonga whaapea, me mua pe ngofeaku, whai whare mo le li, vi ia le atua. Noa le le purpose o le whale o le atua. O le whale whailoa iai, o le whale whai eivi inga, o le whale whai itaulanga, o le whale mafuta i tangata, ma le atua, o le whale o i tangata i le atua, ai a fio mai le atua, i le whale lea. Lua, whamene lea. Ma se whale mō lona Malo. E ngofo ai o ia e kaiminea, a uma, o ngā wha soro mai na ia o ngā kupu e ngofo ai.
ele se fale mo Solomonga fa va wi Solomonga ele se fale mo Solomonga e ngofo ya nga la ko ainga kusa pe le ko e kupu o le o fale o mako o fale o kai mi o ka ma fale le o fale mo le malo e lo le ya Solomona e o mako ngaia e fa Solomais ale pe o fa ya ka kia la va nga o sa mo i to tono le mafo fa wor ka sa mo i le fa le nga i le fa tapo inga i le mafofau a makolonga mai kai na ia le fale farisae fai lotu na ia ma le fale ngā solo me ia fai ngā ruenga e makor kai me ngai ia ai saules fa me se fale molona malo e vi ia le tua fa ne ina le tua i le ia fiafi ia na tu natural tina nei taimi faction kala ia ona to facture se tale fa ta tu por kalame i le nei fiafi ia ile li ai salon ia le tua ia matanga fina wale le upo le tua lo o fa pena ona fa soa ina i lunga le tato wala leo ia o alu lava le upo le tua ia ile nei o uli ai o manu tasi lava le upo lo o fa pena ona manuia ile loto pe ona tailolo e nofo malama i le tamale o tavita ia malona tali o Solomona ia le taimi foi watu lai mai ai Solomona ai le upule mai le manuia i lava lo loto pe ona tatala no folau ona le tua o le faata inga pe ona ta uale upule tama i 𝚟𝚑𝚎𝚅 i le ngata o yorta i totono le ainga totono le sose mea lava tono le kalesia mai le upule be a good example ia avea ma fai avea ia ma faataʻitaʻiga lelei totono lona ainga wa o le tamā lava ia o he is the head of the family le head ia tina o tina ia e faufautua ia ai o le mea le manuia ai le loto ia onga o le mea na maua mai e Solomona i lona tamā o tamita ai mana ia i o le upule ta'u mai ai i whamai o le atali i poto whamai mai e loa fo i whaauta e mana o mia ia ni tamā e popoto haleluia e poto e whai unga e poto e whailanta ita inga i tono la inga awa a manuia ia le loto tama ia e manuia umatua i lava matina ma le whanau e le pepelo le upua le atua whapena fo i la ona manuia le atali i le o Solomon po le tangata le o Solomon ona e mafua mai lona tamā o tavita meanga e whai ama mata ua ia le tangata ne o tavita ona e mafofau ia i le amatanga meina o le mea na manao e tavita i le atua nga ke whaia se malu mo le atua e ngasi la fia le atua e iai le kahaka ke whaia le malu mo ia o lona atali ai o le mea la le manuia i le loto ia i onga o le whaamani ianga o le lei o le taita inga tavita o mea nga va ai ia lona atali lea lai pe ona iai le upo le atua ia o manuia i le loto e mana o mia ni tamā e le ngata le poto e maua le poto e mamao le poto e mai le atua ia i loa fo i ona whaauta ia whapena ona le lei le taita inga whaamua le tamā le atua ia e whapena fo i ona follow atu ai matina ma le whanau e iai ia nisi taimi i peua mua tina ma le whanau ia e whaatua tuai ia le tama ai o le tama e matau i le atua pe ona tātou i loa ia le nei tangata o tavita e whai ia ma whaataita inga e pe ona tātou i loa ia pe ona tā uarau ona le atua ia le tāpena penanga na tāpena i tāvita o avea o ia matupu
ia pe ona tātou I loa whai mai o le tangata wai loa I le atua lona loto. Ia lea la e pe ona tupunga mai ai Solomona e pe ona tātou tatala noa iai ma whaasoa I le upua le atua. Ia whai mai o le ona o le poto na mai na fo ina mai le atua pe ona tu ina atu ia Solomona ia ele ngata whapena ona o ngā e whai ai le taimi fo ina tu lai mai Solomona ai whapena ona maua le vi inga o le atua. Hallelujah. Ia o tātou iai fo I le nei vai aso I le anga I atu fo I le aso whapitoa mo tama. Hallelujah, de ta uo tama e totono se ainga. Ale ai se tama, ele ato o tole fia. Ele ato o tole ainga o le atua. Ai o le ta uo le iai o le tama. Hallelujah. Wow, ia le whapena e pe ona saunora ona le atua. Pe mei a fua mai maunga le manui o le nu. E a fua mai fo le tama le manui o totono le ainga. A whale tonu te inga le tama, ia whale tonu fo ia le tina ma le whanau po te tonu fo le ainga. Ai iai le te inga le tama whaatasi ma le atua. Pe ona manuia atua ia Solomon, ona e mafua mai I lona tama o tāpita. Pe la ona iai le upu whamalosi fo I le nei o uli fo ia. Tato iai fo I anga I atu I le weekend I le sa fo I whapitoa mo tama ia whapena ona whamanuia le atua I le sa tama ia anga lei fo I le atua iai le whauunga I ngata I lea ia o le poto mai le atua whai ai ona whai ia le taita inga I whaatasi ma le atua ia e ngata I lea ia whapena ona iai le anga lelei o le atua ia pauna se toe whaupopo tu fo e tu sai ma le upu ia ma le no fo I tuina mai ia whamanuia te le atua I inga o le Faugagana le Malo Isaraelu I le nei auli. Hallelujah. Ia le atua 𝚜𝚑𝚙𝚢𝚑 mo le whamalosi fo I mo I tātou ma le whaupopo le tātou porkalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. O le pe o le vaenga le o tau whai o tuai se tala pa le porkalame I le nei aso. Ia ona watu I fo I leo se whaamanuianga mo le aso sao tamai le nei pitonu mo le nei vaenga o le laulangi. Ke lope vi I ai le li. Pe ave lava le whaamamafa pe ona whai atu I tamani e totolu. O le tamau le ingoia 𝚟𝚑𝚍𝚎 o le tamai ingoia 𝚘𝚘𝚎 ma le tamane ingoia Solomona. Tua tala anga ia 𝚘𝚘𝚎 le tupu o nuu leo turo e fōringa mai ele I le leilo na ia tala anga. Le winga le upu 𝚟𝚑𝚎 tuspaia ia ua lauiloa fo ia nan toi whamanatu. Winga le upu 𝚟𝚑𝚎 or David means in Hebrew means the beloved of God. Ne tiro atu le winga le upu leo 𝚘𝚘𝚎 or le 𝚘𝚘𝚎 or the exalted of Jehovah. Ma le upu leo Solomona bo Solomon or the peace of God. Nga winga na o le tangata e lofa I le atua ma le tupu leo 𝚘𝚘𝚎 po le along kala anga ngai ai. A le whamanatu mai le vi inga o le atua. Le whamanatu mai le vi inga o le atua. Ia ma le tamo Solomona. O le taimi o le file mu o le atua. Ana ngominga o le tamai alofa I le atua, o le tamai te tau ona whai le vi inga I le atua. Ma le tama e te tau ona I le file mu o le li. File mu o le li. Inga na o le tanane e tau whai atu. O le porkalame I le nei aso le Faugagana o le Malo Isaraelu. E le tai alu ese le atua malana upu. Pena whai se tala tina. E le mawhai o na pepelo le atua na upu. E tu mau pe le atua na upu. E mawhai ngā lu ese le tangata I le upu o le atua. Mawhai ngā whai le tangata le swinga o le upu o le atua. Ai le mawhai o ngā suia le atua. Na me tala tuspa i o le atua na nafi o le aso e o I whawawau.
o ia le atua e le suia. Inga nana tara, o tā vita sa iei le atua, o hi ramo sa iei le atua. Ane e wha maungia tuspa ia. Nea unga whanga kore whepusu kasi masulua, o le kusi renga mai e tari mai I ramo. Ai re kiru kilo aku whepusu kore wha solo mai ngai nalo. O le wha ngau foi. Nea, wha mai e o le, ne tau mai I o le nei wo awina atu le tangata poto wai loa wha au tauta sa ia hi ramo lo tamaa. Kakare re kusi kusi. O le atali I foi, po le afafine. So le whanau. Anena o whea ko hi ramo leo wha manatu mai furkasi lua. O le lofa o le atua. Maka kau nga wha mangu I le atua. Langa o le atua nga wha I ata vita tamapoto. E loa wha uta uta e maua le ata mai. Mas whai mai. Whai se whale mo le atua. Ma whai se whale mo le mano. Taurore nei ia I le tangata le ingoa na winga le ingoa soro mona o le file mu o le atua. Sa iai ra le atua I ata vita. Umaka vika. O le iai foi le atua e piko I lunga. Piko I lunga le iai tūro leo whakoi. E kupo I ramo. O le iai foi le atua I tonu o le nu o Isaraelu. I le kaimi o le file mu, le kaimi o soro mona. Nena sa unge whaile maru maru. So, o le mena e whamanatu mai ata oe mau, tama uma o sa moa, a whaio e sira mai moa mai mai whafonga mai le porkalame. O le atua e le mawhai e le atua na tuua oe, le mawhai e le atua na tuua au. Au le wanga o le atua, the beloved of God, e alofa le atua, e mana o le atua I ata oe, te whamanu atu pe I ata ia. Ma mana o le atua e tātou te maua pe le file mu o le atua. E maua rā le file mu o le atua, I le taimi leo Solomona, o le taimi o le manu manu. O le taimi o tāvita, o le taimi o le alofa o le atua, ai sa ese foi le savalinga tāvita I o le taimi o le vevesi ma taimi o taua. Ngā sa iloa ai, e le tu ua e le atua lan tangata, e le tu ua e le atua le nana taitai, e le tu ua e le atua le tamaa. He will never leave us, fathers. E le mawhai e le atua na whaangalo oe. Ai mawhai e oe maunga whaangalo le atua. Al mera mana o I le atua. Kako koe o pe I le vi inga o le atua pe o whai aku. Kako wha manu pe I le atua o Isaraelu. Wha manu I le atua o Samoa. Wha manu I le atua o le langi ma le lalo langi. Ma ia kako maua file mo le atua. O le wha manatu la porkalame mo oe, maau. O le file mo le atua, o le kaimi o le manu manu. O le file mo le atua, ko mai le kaimi ngei. O le file mo le atua, o le kako loa ka pua I le atua. Kako loa vivi I le atua. Ma kako loa o I le manu manu o le atua. O I le manu manu o le atua. E le whaingo fie ne me tau o le taita inga whaatama. Mea ngai alai o ko kongo a inga wale ainga ma. E le whaingo fie le tinare kai ka inga. Langa e umanga kai ka I whakama. Koe sau ki ngā koe whaingo kofi wha ki ngā. E o whailai a inga o lai so I fua ma whiola ia tama. A e alu angar ki ngā, e alu ar ki ngā ma kosor whangau, e alu ar ki ngā, e aru ki ngā whainga ruenga sau koe whairi whare, whai mea uma mo mori whangau rea onga, koe o I mea le loku, o I mea le a inga o, a o lau sunga ma lau sunga. Ua pei au ngi sifi fui e ngare ngo ngofoa, o isi ngare o whainga ruenga mo mai ngofo, o isi o whainga ruenga mai ma ai, e le fiso soangi. A o le file mure ar kaimi o Solomonga, o le kaimi e maua I le file mo o le atua, o le kaimi e ke alua I le fale o le atua. Kaimi kau ke oa I le manu manu o le atua. Kako ke kapua I le atua. Aleluia. Kako ke oa I fai le fina ngalo o le atua. Me le wha umai ne se tala I le porkalame o le nei solunu. O le mene o te manai whai loa I ata o e sa moa mara whaafonga mai. A lofa mai le atua I le ainga. A lofa mai le atua I le nu. A lofa mai le atua I le kalesia. A lofa mai le atua I le malo.
alofa mai le atua i le whaapotopotonga, ma so se mea lava, e au mai e le atua le poto. E au mai e le atua le poto, ma fōa i mai e le atua le ata mai. A sa uni na le atua e mai le poto ma le ata mai, e au mai e le atua le tangata. E sa uni e le atua le tangata. Ma kango leo le atua ku i tu le tangata le poto ma le ata mai. Aisea, o nga ele o au ele o le tangata, ele o ele o se isi lava, ele whaalia lia i tātou le tātou i loa. Ele whaalia lia i tātou le tātou popoto mane ata mai, ai whaamanu wai i le atua, aisea, langa o le kanga o le alofa o le atua i longa ngu o Isaraelu. Longa ngu o Isaraelu. A ku i whaavasenga i ko kongo le rangi a koa, kasi lea ku ngua mkuapo, poko ngangaka, makau kia rea ka mai o ka ngaka o ngu. I've been there 4 times. Wā ka mai o ka ngaka o ngu. E o a maka mai ka maiki. A maka mai ai ka maiki saurunga le levo le irunga. Mea ngā whai mai tara tuspa ia. A whai eile tua ia mose inga ua mai le ngu. A o whai aku i mākua. A o la ko fa ngau e kusa o ala o le atua. Kusa i kura fonga mpolo inga le atua. Whai mai le ia kusi pui o kou whale, ma na au wha lava. Ma ia kusi i nungo kou mua ulu ma meo o kou lima. Ai le ngaka inga, ma ia kusi ko kongo papa a ango o kou loko. Tau inga nana tala le whai atu. O le ngu ule o Isaraelu, a e alu iai, e kei loai a maka mai i ka maiki. E o mai ai le auvaenga ia le intermediate, o le sau e lunga i secondary schools, colleges, wha solo mai lunga. O le makua ka mai a waka. Ka mai ke re tangata. Mena nene neo wha ai uko e pokalame. A lofa le tua i le ainga, e fōa i mei ne tua le poto mane ata mai. Nā wha meritala le poto o solomona. I tu se whata oto, e wha whiao ka kou e le poko mane aka mai. E ka ika ko e le poto mane ata mai. O le poko renga, e i loa ai whautauta. O le poko nga, e i loa ai whai mea uma. O le poto nga, e i loa ai ka i rea inga tama. O le poko nga, e i loa ai whai kongu, ma whai fufuanga, ma whai mea uma lava. Nea kama wha kepa o i le mele o wha uma le whairero tātou te talo. Wa vaira i tangata Samoa. Nea kama wha kepa, langa e poko uma ka mai uma pe au i le aonga. Ai wa vaira i mo tangata Samoa. Pe alu ka mai kiki po le ar ko inga ngaka e alu le aonga pe le alu le aonga. Ai aru whalo makai maru e whai mea kau whakau le le, am whai mea uma lava. Ke vai ia a wa o mai ia ngā. A o langa o o mangofora le ka waka e kau kuari ki ofa Amerika la kuspa ia marka ko kala o le ala le pule o le tautua. Ai vai dai a ngofora makai e makua ngofo le ka mai o le atua i ko kongo longa mafofau. A ka ngo fai kongo le mea ai paka ku mai e makua makau kia aisa. Nanga a lofa le atua i le ainga e saungia le atua le poto mane tamai. Saungia na le atua e saungia nanga mea lofa tangata. A lofa le atua i kongo le kalesia, e saungia le atua le poto mane tamai, e saungia nga mea lofa kangaka. A lofa le atua i kongo le nguu, Malo, e saungia le atua tangata tamamai, tangata popoto. Aisea, inga ia i lofa savali, lofa vasenga, lofa i kongo, lofa i mea uma lava. E ke i loa la le mea nga fai e fai le tonu poto mane tamai, i le vaai aku i le maangai ia ai ke roa le ai ke se poko ma se ka mai ngafai e ka ke roa le ia tama o le lu i mar fautuanga po kala mer fo ngana o le Malo Isaraelu ia lo famia o le tu e fo ia tu le tu le poto ma le tama ia te oi inga ia ka ko lo ai o ngafai me o mai fautauta ma fai le tatou te inga o tatou o te yo ainga e manu ia ai o tatou te lua ma tatou fana ma so se mea lava tatou te oi e manuia ona o le lei o te inga pe o te inga tavita na manguia ai sono mona na manguia ai maisi tangata umana ona le lei o le te inga fata ma i to tono le ainga o mai kongo le ngu o mai kongo le Malo ko amaka kia lava ai sea nanga i le mafai e le tua ona tu wina i tatou
ai foa ai mai le tua le poto mane ata mai ka ko ke ilo ai mea malama ia fa manuia te atu le tua ia te oi i le nei fiafi fe lava na mea o iai alo fangia le tua oi ia foi nei tu lai fa ia o masui o ma o martina ma por kala me Faugagana o le Malo Isaraelu e fa manuia te le atu le sao tama i tama lava o Samoa so se atu nu o le fa pena fa manatu la sao tama i le sao le sao nei ia ro fangia le li i tato lava por kala me o tuto nei fiafi me se foi o nei va ia so ia fa mare mana o le anganga pa i o le tua le tato taru le li i le tua ia oe whaavavau whaneneina lo lava suafa i lea unoa whaaftai tele lea vanoa whaaftai au tangata whaaftai lea la leo lea li e whaaftai tele lau upu umane whaauina tu sia le whaunga mare mana tu sia lea nganga lau fio lea li e ai lea tua ngā nuenga le tangata ia ngare lei lau fio lea li e whape nao na tatala le mātou whaalongo whatas mai lato umane tua lunga por kalame nei taime me se fo is taime luma ya ngale le tala le macho fa longo le i fa longo fa de nganga fa longo le pocho fa longo matalia la upu mafai ia so ani na fio fa manuia i tama lava le i o le neiva yaso mai so le sa fa pito mo tama fa manuia fo itina o fa nau le i o ainga o ekalesia o nu o mano fa manuia lo nu Isaraelu le tua yon tai me se foi on tangata nu o tangata mau tangata siasi tangata talo mai fo wa i mo fa manuia mo lo nu fa manuia la fio de ia erali ma la talo de mongo olive fa manuia au pa Jerusalem ma le ai pa ia mai se o ele me fanga me to o de donga mau tsa inga de ia mau pui puinga ia lo mana ia lo wanga le fa manuia la fio fa manuia se ma to tu pele sa mo na sona nei atu no uma ye yo mato tawa inga mai se so se sa moa ya lo fangia e la o fiole li e fa mai se fa ma fa na ne tu no lo vala au pa ye inisi mai se foi lo fa ma lo longa fa wa ye o mamai fa me pasta mai masara mar fa na o mana na leo mai so de kalesia ya lo fangia e la o fiole li e manu ye mato uma por kalame tutoe o le nei fiafia mai se foi o le nei va yaso ia ro fangia no fio tama fa mangalo so matu se ia to ele vi ingor fa manu mar fa ne tanga fa tai lau fa ro tanga e wala ia Yesu wole ma wala awa tua i nei talo amen amen ia vi ia le li fa tai tele lava mo lo mafuta mai e mai so fa no ina lo taimi ia lo fa tu le li ia te oi manu ia tele oi malo ainga me uma mai so fuanga ia le nei vai yaso no Yesu tatu toi feilo ai i le vai yaso mo mua pe atusa o le alofa fa so mai o tatu tapa au siri langi ia ono Yesu le lei shalom